қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыс па, құс ұшпаса құс па. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті, көсе көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгелекке он көбелек келіп қонды. Он бүгелек он бүлек, он көбелек он бүлек кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыштау, абақ қодыраңдағыштау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқ арқар бар, қырқ арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқ арқар бар. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын.